Bon, salut tout le monde. Alors l'idée du jour, c'est de savoir ce qui se passe dans ce moteur, puisque au courant du mois de décembre, j'ai eu une petite panne. Et au niveau soit de la culasse, soit de la distribution, on entend un très gros claquement qui s'amplifie avec la montée en régime. Donc je vais vous mettre le moteur en route. Et si des fois quelqu'un aurait une piste à me soumettre, eh ben, je suis preneur. Donc là, vous pouvez entendre qu'a priori, on n'a pas de bruit. Mais par contre, dès que je vais augmenter le régime, on entend un claquement assez fort. Donc à voir aussi que le claquement, eh ben, on ne l'a pas du tout au ralenti, puisqu'au ralenti, on n'a aucun bruit suspect. Et que ce claquement, il se fait que quand on dépasse les 1000 tours en gros. Donc voilà, si vous avez des idées, vous n'hésitez pas à me donner votre avis. Allez, ciao!